14 नवंबर रविवार को सुबह 10 बजे चंपकनगर हारादन साहा समिति कम्युनिटी हॉल में त्रिपुर क्षत्रिय समाज की ओर से 14वें फाउंडेशन डे समारोह का आयोजन किया गया। इस समारोह में त्रिपुरियों के विभिन्न सामाजिक कार्यक्रमों के बारे में आलोचना की गई। इसमें मयाल हांखोर लेवल के चौधरी भी उपस्थित थे। इसी दिन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे विश्वजीत देववर्मा, सुब्रता देववर्मा, पूर्णचंद्र देववर्मा, कार्तिक देववर्मा और डॉक्टर पार्थ देववर्मा। Chwng naio Khotriyo somajni torofe jeta health camp, jeta chwng agi sob somoi no khaio, sudu bai simi Delhi ni bai Madhabi phai phai simi koyek din age tinta camp khailangkha, Sema bo tinta khailangkha. Bo narwk phano chwng Tripura aswk doctor tongwi agi jeta chini 8-10 jona chwng tongmani. Abono tini omono committee salaijak phuru kaisa health team, karak health team chwng taisa omono ma mathang phinai, omo ani koimung house o tongnai. Ang kokno lok riglak, ani main je point tongnai, tini omono chorcha wngna wngthun, chini samung bwtang bwsakango chwng protekta mondol, protekta moyal, protekta hangkor soho state committee kotor khe phuarna bagwi jotoni thene kok naharwi je samung khainai, sob somoino somoi rimanai, protiti mondol, hangkor, moyalni chwng chini executive committee, central committee o dana wngthun, omono ani naimung, nangkha khe oro vice president charjona wngna wngthun, general secretary khoroksani under o joint secretary tai khorokbrwi naharna wngthun, organizing committee tongnai, omo hai kheno communication ni bagwi bo ICA je part section khopui chini omo bo ma phuarnai, health jemon phuarnai, law cell tongna wngthok.